Siji benne madan juju patturu turu bekkunore. Te mui ecche Chittagong Hill Tracts-or sorbo storor satro jonotare mui patturu turu otali hojpana ar baredi janangor. Eto kisur poreyo tumi ecche je kormosuchi palor, ortat ada bela, oddek din je tumi hortal palor, ei dorsonor biruddhe protirod gori tulibatte, se loge je dorson gojjon, se dorsonor bichar pebatte, oporadigunor sasti pebatte tumi je kormosuchi adot loiyo, siyan hotte oti prosongsoneyo tomare. Te puro Parbotto Chottogram toma ugure huji mui ja mone gorong, te toma ugure borsa. Ei je dirgho bhatritto songghadot hotashar, nirashar moddheyo tumi je ei ekhono ashar alo dego, tumi je toma odhikar buli no jogoi, tumi je tomar ostitto tige ragebar so, nyay bichar dabi goro, jattore nenir babo, senotte mo toppettun otaliye hojpana, baledi shubechcha obhinondon. Karon kitte mui ecche ekkan hoda hong. Dirgho griho juddho, bhatritto songhat, ortat nijor obbontorin hanahani maramarir phole ekko somajot kimba dejo bidire bipok bhabe khoykotir shikar owa pore. Bishesh guri ei rajniti bimukh, sanskritik, samajik bimukh oi jandoi manuchun. Te ekko somajot ekkan dejo bidire jokkene dirgho somoy dhuri nei, dirgho kal dhuri nei, doshoker por doshok jokkene samajik obokkhoy, sanskritik obokkhoy ar rajnitik obokkhoy oi, sekkene manuchun ei hotaj oi jandoi. Hotajor moddhe jokke juger por jug, bojorer por bojor jokkene manuchun jonota, torun projonmo jokkene hotajot bhugibak, sekkene bana nijo poranan bajebattei dumura dumuri goron. Thik todrup Chittagong Hill Tracts-or odhikangsho manuj ikkunu odhikar huri pellon doi, rajniti bimukh oyon, sanskritik, samajik bimukh oyon, bana nije bajibatte, nijo poranan bajibatte dumuro dumuri gotton. Te ikkunu rajniti andolon hole doran manuchchune. Rajniti hole, andolon hole durot sore tan. Dol hole durot sore tan. Mane hodan olode dolo ugure, rajniti ugure, samajik obokathamo ugure manuchchune asha borsa are peleyon. Mane hono disahara oi jeyon doi ek hodai. Tar poreyo torun projonmore onek sadhubad de jai, tumi ekhono porjonto kishuta ashabadi ago, ekhono porjonto tumi hal sari no do. Onek khetrei ennekke griho juddho, nana samajik, sanskritik, rajnitik bimukhotar karone pittimittun bohu jati tar ostitto are peleyon, bohu jati pittimittun lugi jeyon doi. Ennekke itihasot sakki age. Te jai hok, ama hilot jadi jadi ei bhatritto songhat, griho juddho, ortat amar moddhe obbontorin griho juddho jodi sej odo jadi jadi, ami bodoi jadi ei somossyattun uttoron guri pallongon, iyen mor khubi asha jakke tomare denei dei. Ei torun projonmo satro satrigunore denei dei mor khub asha jakke, tar poreyo ja asha gora no jai ei dokkani bishoy. Te mui doliyo manuchunore hombe, jara noitik podot, jara andolonor podot ago, tarare hombe bottoman poristiti ebong birodhi shoktir obosthan, tarar niti noitikota, andolon prekkapottan gobesona gurinei, alochona gurinei, sei prekkapote jare je babotte guri jobab deya pore, sendokke guri jobab dinedi ei druto griho juddogan bondo gorana, bhatritto songhat amar moddhe hanahani maramari bondo gorana otibo joruri, jeno ei bottoman je torun projonmogune ekhono porjonto ashar alo degodon, tara ejo bajiber bobissot ninei sinte gotton, ejo nyay bichar jatto tige ragebatte, odhikar rokka guribatte, pebatte, adai guribatte, jatir ostitto tige ragebatte je lorai gotton madot nissartho bhabe, chawa pawa hin bhabe, igunor bobissot, igunor chawa pawa, abeg bibek, morjada dibatte ei je jegune netrittot agon, andolonot ebak ba andolonot agon, noitikotar moddhe agon, sigunottun hamakkai ei bobissot projonmogunor ei madot je kormigun ham gotton, je manuchun, je tamam satro jonota niropekkottun madot lamine lorai songram gotton, igunor bobissottan, igunor abeg chawa pawan morjada rokka guri dena sei neta kormigunor, sei dolunor, sei rajnitik neta kormigunor daitto ebong kortobbo bile mui mone gorong. Bekkunore juju patturu turu. Ecche satrogunor oddek dinor, ada dinor sorok oborod, kormosuchi, somabej, bikkhob sofol ok. Aro agami helleyo je moha somabej age, se somabejchanoro safollomondito ok, sofol ok, ei kamona gorong.